Kalau gue kalah, Ervan bakal batuk. Draw Climber. Oke, dan hai, selamat datang kembali di channel Hafiz Asad. Jadi pada video kali ini gue akan memainkan game ini. Dan let's go. Ayo. Ya mantap guys. Kita bisa. Oke, siap. Bisa. Oke, ayo. Sedikit lagi, brother. Shit, man. Oke, guys. Ayo. Aduh. Ini kenapa gini? Aduh, kakinya nih. Aduh, kakinya cacat, guys. Kakinya ini. Sedikit lagi, guys. Aduh, kita kalah, guys. Oke, jadi kita bakalan ulang lagi ya. Kita play aja. Ayo. Ya. Mantap, brother. Aman. Yes, mantap guys. Aduh. Oke, aduh. Kita gambar lagi, brother. Ayo, mantap. Yes. Berjuang sedikit lagi. Ya, guys, kita berhasil. Ya, kita hasil mendapatkan koin, guys ya. Waduh, parah ini. Oke, jadi kita cari skin dulu yang bagus supaya kita mungkin kalian saat melihatnya jadi lebih menarik, guys. Oke, kita punya skin robot ini. Kita pilih aja ini lagi kita pilih speednya yang bagus supaya speed kita bertambah, bosku ya. Oh iya, gue lupa, ini kan bisa dibeli 5.000 ya. Ya sudahlah, kita play aja. Ayo. Ya, kita berhasil, Bas. Waduh. Oke, dia sudah berjalan lagi. Ya, ayo guys, kita nggak kesangkut ini ya. Aman. Karena nggak ada jebakan di sini yang bisa membuat gua tersangkut. Oke. Yeay, kita berhasil, guys. Ayo kita next lagi, guys. Ini kita pasti bisa. Oh, benar gue dapat ayo. Dan kita dapat, guys. Oh enggak. Dan amat dah. Kita klik lagi, no friends. Ayo kita play lagi. Sedikit lagi. Oh, sedikit lagi nih, jauh kali masih ya. Ayo guys, ayo robot, sangkut. Ayo. Cepat bener. Ini gamenya kenapa lagi? Cepat brother, cepat ayo brother, lagi. Ayo guys, kesangkut ya. Ayo sedikit lagi. Wah. Aduh guys, kesangkut lagi nih. Aduh. Kita ulang lagi, guys, karena tadi sedikit kesangkut. Gue kenapa gini lagi mainnya? Lah, itu karakter baru kali ya. Kok ada kelinci sih? Gue belum pernah lihat. Gak apa-apa lah, kita jalanin aja, guys. Mudah-mudahan aja kita bisa. Nggak kesangkut ya. Ayo robot, engkau bisa. Lah, ini kenapa helmnya di belakang ya? Helm rajanya. Lah, tangan gua kenapa segini lagi? Aduh. Ayo brother, sedikit lagi. Ya, lu pasti bisa. Ayo brother, sedikit lagi. Come on brother. Ayo. Oke, ini kita skip aja ya. Aduh, kaki gua kesangkut. Wah. Gue kalah lagi dong. Aduh, kita kalah aja nih, guys. Belum berhasil memenangkan di level 140 ini. Oke, mungkin ini yang terakhir kita akan memainkannya, jadi kalian langsung aja lihat
Jadi trik gua kayak begini aja ya. Nah kalau kayak gini kan aman ya. Setahu gua kayak gini aman ya. Nah dia nggak akan tersangkut, aman itu. Jadi kagak ada Ervan yang batuk woi. Bosen gue dengar batuk-batuk. Ayo sedikit lagi brother, kamu bisa robot. Ayo robot, ayo robot. Oke mantap. Oke siap, sedikit lagi brother, ayo. Kamu pasti bisa. Kamu pasti. Ini kita buat bulat aja kayak gini ya. Aduh guys. Yes, kita berhasil. Warap gue yang menang. Dan yes, gue berhasil guys. Yeay, akhirnya kita memenangkan pertandingan ini ya di level 140. Dan terima kasih buat kalian semua yang telah menonton. Dan sampai jumpa di video gue yang selanjutnya. See you guys.